Ay! Punta ditoy! Nakadua ti pulutan ket ania ti inumenda nga ita? Tamat kenka. Aggalan ko. Pinut ka man eh. Damay ti ka. Balak ka. Abay. Abay, di ko kasta. Pulutan mi ngarud. Pulutan kita met arakyo. Kaya kung pay ngarud, di nga pinakakuat, arak. Arakyo. Awan, pay. Ngem, ura, ikaw ket arak ken kanak liempo. Mabulutan ka. Ado. Abay, adda arak mo? Ito, beer. Agi, mamayat manen, ah. Okay. Ito sa partner na kaya. Ket mamayat, ah. Beer ko na. San Mig Light? Ala. Red Horse. Oh, kita beer, kadaalan kita beer yun. Ano, Red Horse? Ay, kita naman ang imas. Ano yan? Ano, beer mo, buro nga ni Mas. Ito na imas, ah, tayo baro ita ta. Baro? Wait. Ano yung barbaro? Ito snow beer, ah. Snow beer? Ewan ket mangmangig, may snow beer, ah. Tama na niyo. Ita mangalan, ano, bayag eh? Sukat. Hindi dapat may alam ba natin? Okay. Wen, Ni Mas yay. Agdindin na mag-unay di ay. Kapit na naman ang gamin nyo. Ket kanayon nga lumabas sa Facebook, di mo ya? Ay, si makikitak met. Wen. Ang ariwa. Ano kung di mas yan? Bagay? Ito tayo, basta tayo. So, maray mo, Sa bakit, yo? Op. Ito ka na kata. Abot na lang. Nalinglat tayo. Nagkakit. Labanan nyo. Shit, the best sa tadto ita. Hindi, dudua, Mike. Dua, Mike, nakadutin na lang. Ikaw kayo ito, damdaman na ako. Lugi tan sa amin, ano? Lugi negosyo, eh. Sabi na, nakadutin na lang na, eh. Dudua, ito, ibirtinted mo. Amo, ito yung pulutan nyo, arot kasto, yata nga raw, manmanaw. Pinta sa labado, ma. Ano naman, naman? Oh, nice, no beer. Napadayo. Awan, awan next time, mabado. Ikan na kami lang. Ada. Pintas ko rin, eh. Alas 6 mo ko di. Ikit bado? Ito na kita, pintas sa labado, nay. Ang pintas, ah. Taman. Wow. At size mo? 3X. Ano nga, dati size mo? 5 lang. 3X, 3X. So, sige. Medium lang tan. Medium. Okay. Okay. Ala, naimas lang. Uy, nga ron, kimapay, dududua, may inted mo. Tapo na imas gamit sila. Inalam ni. Inted mo. Kita na yan, ah. Kita ulit inalam. Wait, dit lang. Dit lang. Di, saka nagpulutan mo na eh. Kalin na ba ito? Grabe, grabe. Tulungan nila, tata. Kaya na talaga, ya. Nay, dududua pa inted, nang snow, eh. So, Na-smooth siya. Sa balik, smooth na siya. Oras, balik. Snow beer. Hindi, naibusan na eh. Naimas siya. Talaga. Ano siya, kawanin? Pero sino, dududua may inted na? Suro. Bitin, ah? Okay, dududua. Ay, Ano size mo? 3X. Medium, medium kanya. Thank you, thank you. Opo, snow beer na eh. Oh, net, eh. Napadaan lang, may damit ka na, oh. Siya. Medium, ah, medium. Nasa stick grade 1, ah. Kaya ta, akin na. Ay, eksakto ko, eh. No. Umit na eh, umit na, boss, mate. Ubus na na eh. Git alay, madali na pulutan eh. Isok ni Mal, pulutan na eh. Apo. Wala, ako na, tayo, mga anak. Naimas ka ron. Eh, nay. Pulutan ka ta, nang magisayan. Ket ano pulutan na yun? Ket ano sa matan, ket inalam no, di ko itay. Apo, dakpen nag-shot. Apo, unay. Dito na, damit pila eh. Alam mo din eh. Palang na eh. Wala, ngut-ngutan mo. Pangimagas mo pa lang. Adjuk. Naimas lang. Bayat, ket nayos na. Di mo na eh. Alam mo na. Wala, gusto? Bait, okay. Aw, na yun, nan. Tama na tayo na. Awan na, awan, pulutan hindi. Awan na. Dami, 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 dami. Alay, gusto. Ni! Ay! Ni! Punta kita, oy! Ikaw naman, kung obra? Obra, tay? Nakador kita, oy. Kita ba may sponsor kayo, tay? Ayaw ka rin, gurlatan. Ay, ito na nga lang, yung painom mo kanya, Miday. Ay, kaya tao ka rin, gure, no? May gibus ko ulit. Wala tayo, baga mo sponsor ka naman, tay. Cute. Imbak lang yan. Atap na nagtikandak yan, ano. Yalaw mo ko. At nabiting nga mga road. Naimas. Nabitin. Naimas, nabitin. Maysa case, mangalaka maysa case. Maysa case ta. Ti maysa case, 840. 840? Wen. Nalaka. Ngem no mangalaka tallo, 725 no kayo. Ti maysa case, eh? Wen. Nalaklaka man na. Kunano tallo alaem. Ngem no maysa case lang, 840. 40. Di man bento tallon. Ket wen, ah. Kana mo tallo, ikaw mo yung tallo, kanay. Ta, iyaw, minton. Saan yun natin makarin, bro? Ano, ah? Bang may sponsor ka. Nangalam mo, di ba dong intag mo kami? Sige, Day. Sa kaysa pa lang tallo ko, binitbit ko na. Mabandok ka na. Ay, sukli, sukli mo na.